Τους καλωσορίζω στο ράδιο TV Ramona, το οποίο είναι ένα web ραδιόφωνο και τηλεοπτικό. Θα έχουν την χάρη να δούνε το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα που θα γίνει στις 7 Φεβρουαρίου απευθείας. Δείξουμε ήχο και εικόνα και να προωθήσουμε το box Savater. Comme ça, il va vous montrer pas seulement le championnat grec, mais aussi de faire la publicité pour le sabbat, pour le box sabbat. Κύριε Πρόεδρε, Monsieur le Président, πόσες εθνικές ομάδες μετράει η Ομοσπονδία? combien d'équipes nationales a la Fédération européenne, η Ευρωπαϊκή? Ναι. La Confédération européenne, parce que c'est une confédération, a 20 pays qui sont affiliés. Υπάρχουν 20 χώρες που είναι θυγατρικές στην Ομοσπονδία. Θα ήθελα να μου πείτε, το box Savater είναι ένα άθλημα αμυντικό, επιθετικό. Ξέρω ότι έχει ξεκινήσει από την Ιταλία. Είμαι εντελώς άσχετος, έτσι, δεν ξέρω, δεν γνωρίζω. Είναι πάρα πολύ ποιος θα μιλήσει box Savater, on n'est pas beaucoup cette sport, oui. Et il doit savoir, est-ce que c'est un sport qui attaque ou qui protège? Alors, la boxe française savate est un sport de combat dont les origines remontent à 1850 et qui a émergé en France. Et au départ, c'était un sport effectivement qui pouvait être un sport de défense qui venait de la rue. Voilà. Après, les aristocrates s'en sont un peu emparés. Et puis après, c'est devenu un sport national puisque le bataillon de Joinville, l'armée, le pratiquait, tous ceux qui étaient au bataillon de Joinville pratiquaient la boxe française savate. Et puis, je vous en prie. Είναι ένα άθλημα που είχε ξεκινήσει το 1850, που ήταν ένα άθλημα κυρίως για αριστοκράτες και ήταν ένα άθλημα περισσότερο άμυνας και λιγότερο επίθεσης. Σιγά σιγά όμως διαδόθη περισσότερο αυτό το άθλημα και έχει γίνει άθλημα εθνικό της Γαλλίας, όπου πλέον είναι ένα άθλημα στο οποίο μετέχει οποιοδήποτε ενδιαφέρεται για τον αθλητισμό. Και είναι πλέον και αμυντικό και επιθετικό. Και στο παγκόσμιο πόσους συλλόγους έχουμε πάρει? Combien de clubs il y a mondialement, pas en Europe seulement? Mondialement, on doit être plus. Mondial, le club. Ouais. C'est assez difficile à évaluer, c'est pas facile à évaluer. Υπάρχει αυτομείωση στο κλαμπ, διότι άλλα ανοίγουν και κλείνουν, άλλα προστίθεται. Μπορεί να πει ότι παγκοσμίως είναι περίπου 2 με 3.000. Chaque pays n'a pas le même système de développement. Il y en a qui sont dans les clubs, il y en a qui sont différemment. Κάθε χώρα δεν έχει το σύστημα του σωματείου. Άλλα τα μαθαίνουν ή παίζουν σε κλαμπ πριβέ, ιδιωτικά. Par exemple, en Argentine, on sait qu'il y a la savate, mais il n'y a pas de club qui est formé, il n'y a pas de fédération non plus. Comme nous faisons la gymnastique, ils sont pas, quand le pays n'est pas affilié à une fédération ou à la confédération, on ne peut pas l'inscrire comme pays qui pratique. Δεν μετράνε τα σωματεία που δεν είναι επίσημα εγγεγραμμένα στην Παγκόσμια Συνομοσπονδία, αλλά όπως ξέρουμε στην Αργεντινή υπάρχουν πάρα πολλά που μαθαίνουν, που κάνουν αυτό το άθλημα, αλλά δεν ανήκουν στην Ομοσπονδία. Généralement, quand on dit qu'est-ce que c'est que la savate, alors généralement les gens ils disent ah oui c'est comme le kickboxing. Non, il y a deux choses qu'il faut savoir. Nous sommes le seul sport de combat à pratiquer sur un ring avec des chaussures. La spécificité de notre sport, c'est la chaussure. Πολλοί αναρωτιούνται τι είναι το Σαββάτα, αυτό το άθλημα. Νομίζουν ορισμένοι ότι είναι ένα είδος kickboxing, επειδή χρησιμοποιούν και χέρια και πόδια. Παρ' όλα αυτά η διαφορά, η μεγάλη διαφορά που
ανήκει στον box Sabat είναι ότι φοράνε ειδικά παπούτσια για αυτό το αγώνα. Ενώ τα άλλα έχουν quality. Non, Et pour compléter, c'est très simple. Le Muay Thai, boxe Thai, c'est avec les genoux, avec les pieds, avec les coudes. Le kickboxing, c'est avec les poings et avec les tibias. Nous, la savate, c'est avec les poings et avec le pied seulement, juste le pied. Η διαφορά μεταξύ του Ταϊλανδέζικου Et avec les genoux. η kickboxing είναι μόνο με τους αγώνες, με τα αγώνα και με τα πόδια της πατούσας. Το kickboxing είναι με τα πόδια και τα πόδια, ενώ το Sabat είναι με τα πόδια και με τα χέρια. Το θέμα των διαιτητών. Υπάρχουν σχολές οι οποίες βγαίνουν. Est-ce qu'il y a des écoles pour créer des arbitres, pour les arbitres? Alors là, je vais pouvoir répondre à un autre titre, parce que je suis aussi responsable au niveau international et national de l'arbitrage. C'est moi qui m'occupe de l'arbitrage, des formations ou autres. Et effectivement, il y a des formations d'arbitres et de juges arbitres. Ναι, βεβαίως υπάρχουν σχολές και μάλιστα ο κύριος Ιδιαπρόεδρος και ο πρόεδρος ο φίλος του για να δημιουργήσουν διαιτητές αυτού του αθλητικού. D'ailleurs, pour compléter, je pense que nous proposerons effectivement à la fédération grecque des formations de juges arbitres officiels dans le cadre du développement. Και μάλιστα έχει προτείνει στην Ελληνική Ομοσπονδία να εκπαιδευτούν κάποιοι για διαιτητές αυτού του αθλητικού. Moi aussi, avant, j'ai expliqué au président que vous voulez même envoyer des Français entre les Pour des stages. Έχει αποβληθεί κάποια χώρα για κάποιο παράπτωμα? Est-ce que vous avez fait sortir ou envoyé une équipe nationale parce qu'ils ont fait des erreurs, ils ont pris des drogues, ils ont pris des médicaments qu'il ne faut pas? Non, chez nous, on n'a pas trop, il n'y a pas chez nous, il n'y a pas Nous d'intérêt. avons des contrôles. Nous avons vous avez des contrôles? Bien Ah oui, sûr. oui. Nous, on a la FFD, l'association française de lutte contre le dopage en France. Nous avons des contrôles. Tous les Et après, il y a l'AMA, l'association mondiale anti-dopage. οι οργάνωση που ελέγχουν το παρίσμα αυτή είναι η τόπια. Υπάρχουν και ορισμένοι τις ομοσπονδίες που ελέγχουν το πάντα. Δεν έχει παρατηρηθεί κανένα τέτοιο στα σωματεία. Είναι κυρίως το Sabat. Les seuls, nous, en France, lorsqu'il y a des contrôles, en France ou en étranger aussi, lorsqu'il y a des contrôles pour une compétition de Sabat, le seul petit problème qu'il puisse y avoir des fois, c'est avec le hashish. Mais c'est à la Το main. μόνο C'est à πρόβλημα la που main. υπάρχει είναι κυρίως το χώστο. Parce qu'il n'y a pas d'intérêt. Il n'y a pas d'argent en jeu, des sommes considérables en jeu, il n'y a pas d'intérêt. Nous sommes un sport amateur, on n'est pas professionnel, Είναι on est ένα un sport amateur. ερασιτεχνών και όχι επαγγελματιών. Aucun En intérêt. conclusion, c'est pas. Οπότε δεν υπάρχει. μπορούμε να πάμε στο Θέλω στάδιο. θέλω Kawan, να... qui a des milliers d'euros. C'est pas comme le Kawan où il y a des milliers d'euros. Le Kawan, il y a des milliers d'euros. Υπάρχουν Alors, families που έχουν χιλιάδες ευρώ να κερδίσουν, ενώ σε αυτό είναι ερασιτεχνικό καθαρά. Θέλω να μου πούνε αν υπάρχουν προβλήματα στην Ομοσπονδία ή στο... Est-ce que dans και αν αυτά πια. si vous avez des problèmes dans la configuration, s'il y a des problèmes financiers, problèmes de racisme, problèmes de nation, nous avons une commission disciplinaire. S'il y a des problèmes, tout de suite, le On problème l'appelle saisie. est saisi, la commission disciplinaire est saisie. Mais nous avons, pardon, Vas-y, je t'en prie. nous avons des règlements et puis des statuts et règlements qui sont tellement stricts que nous, on est protégés contre toute dérive. Nous, on n'a pas de τέτοιους soucis. κανόνες που είναι προστατευμένοι απόλυτα από οποιοδήποτε κακό συμβεί. Γι' αυτό δεν έχει συμβεί ποτέ τίποτα, διότι οι κανόνες είναι αυστηροί και καλύπτουν τα πάντα. Μία τελευταία ερώτηση. Δύο- Έχει δύο μια σκέλη. ερώτηση. Δύο σκέλη. Γιατί επιλέξαμε την Ελλάδα για το πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα
Κάθε χρόνο πάνε σε μια χώρα. Ναι, γιατί την επιλέξαμε την Ελλάδα και όχι κάποια άλλη χώρα. Encore, une question, comment ça se fait que vous avez choisi la Grèce pour le championnat d'Europe? C'est une question relationnelle. C'est C'est relationnel. Exact. C'est ça que j'expliquais. On a C'est ça que la- vous faites On crée du lien avec les dirigeants. Ça, c'est bien. Σχέσεων που δημιουργήθηκαν από τη γνωριμία κλπ. Οπότε, εφόσον υπάρχει σχέση, εφόσον υπάρχει η επιθυμία της χώρας να το οργανώσει, τότε Souvent, nous mettons en avant que pour nous, la savate, c'est une grande famille. Et donc, on a des liens particuliers entre présidents de fédération. είναι μια μεγάλη οικογένεια της Σαββάτ. Και εκεί μέσα δημιουργούνται σχέσεις και φιλικές και εμπιστοσύνες. Οπότε, εκεί που νομίζω θα πετύχει η διοργάνωση, πηγαίνουν. On a connu une personne, le président, avec qui Αυτό ακριβώς είναι η επόμενη ερώτηση. on entretient des bonnes relations et on a C'est vu ça que qu'il était j'ai expliqué sérieux. aussi. Vous avez confiance. Ça peut être autour d'un verre, le soir, en discutant, en toute amitié. Και πολλές φορές αποφασίζονται από ένα παιδί κρασί σε μια συνάντηση φίλων και αποφασίζεται εκεί να το χρόνο να πάμε σε αυτό το χρόνο. Mais par contre, pour nous, il n'y a aucun problème financier, aucun problème de corruption, comme dans certains sports. Ah oui, Pour nous, ça n'existe pas. Ça. ça n'existe pas. On n'a pas, nous, on n'a pas, on fait ça, on est bénévole, nous, on vit pas de ça. On a un métier. Είναι οικονομικό όφελος. Γιατί είναι ερασιτεχνικό, άρα ο καθένας συμμετάσχει με τη δική του πάρη και τίποτα παραπάνω. Έχουμε λέει ένα συμβολικό ποσό, αυτό είναι που παίρνουν από κάθε. Δεν υπάρχει βλέψη για να γίνει το Voxavat Ολυμπιακό Άνθημα. Vous n'avez pas pensé que peut-être dans quelques années, le boxe à batte va devenir un jeu olympique bien sûr. Si en 2024, les Jeux Olympiques, Quel est le pays qui va? Enfin, non, mais peut-être, on se propose. nous Pas aurons, Paris. nous aurons la réponse en Βεβαίως και 2017. έχει να γίνει και Ολυμπιακό άθλημα και επειδή θα προτείνουν το 2024 να γίνουν στο Παρίσι οι Ολυμπιακοί, ίσως Οπότε εκεί τώρα μπορεί να είναι επειδή είναι εθνικό comme c'est sport national de France, alors c'est le moment. Dernièrement, il y a quelques mois, j'ai eu une audience avec le président du comité olympique français. Je lui ai dit, si nous avons les sports olympiques en 2024 à Paris, est-ce que nous pouvons être sport de démonstration? Il m'a dit, il y a deux réponses, une mauvaise et une bonne. Je vais commencer par la mauvaise. La mauvaise, il n'y a plus de sport de démonstration aux Jeux olympiques. Ah, mais par contre, la bonne réponse, c'est qu'il va peut-être il y avoir, lorsque le pays organisateur organise les Jeux olympiques, le ou les sports nationaux historiquement du pays, peut-être qu'il va rentrer et quand les Jeux olympiques sont finis dans le pays, ils ressortent. Alors peut-être qu'il y a peut-être une... Mais en même temps, c'est intéressant pour le développement. Rien que le fait de rentrer permettrait de... Είχε μια συνάντηση με τον πρόεδρο των Ολυμπιακών Αγώνων και τον ρώτησε εάν μπορεί να παρουσιάσουν το άθλημα αυτό έστω σαν επίδειξη. Και του λέει η απάντηση είναι διπλή. Η μία απάντηση είναι διπλή και αν θέλει να σε ρωτήσουν μέχρι εκεί. Έχει σταματήσει πλέον να γίνεται το άθλημα επίδειξη. Γιατί παλιά σε διάφορα αθλήματα τα προσέθεταν μόνο σαν επίδειξη και όχι αγωνιστικά. Το ένα λοιπόν είναι ότι δεν υπάρχει πλέον άθλημα που γίνεται για επίδειξη. Το δεύτερο είναι ότι γίνεται στη Γαλλία και το άθλημα θεωρείται ότι είναι εθνικό σπορ της Γαλλίας. Μπορεί να προσφέρει, εφόσον υπάρχει ενδιαφέρον από άλλες χώρες, τότε να συνεχιστεί μέσα στα αθλήματα. Εάν δεν υπάρχει ενδιαφέρον, από μόνο του θα σβήσει. Σαν ολυμπιακό άθλημα. Πανελλήνια Ομοσπονδία Ελλάδος. Πρέσβυτερ Χρήστος Κάκος. Τι έχουν να πούν? Υπάρχει μια φιλία η οποία διαρκεί, στέκει. Προηγουμένως άκουσα ότι είναι πάρα πολύ καλή φίλη. Τι έχουν να πούνε για το έργο του και πραγματικά για την Πανελλήνια Ομοσπονδία? Qu'est-ce que vous avez à remarquer ou à dire pour le président de la fédération grecque, à part qui est un ami à vous, est-ce que vous avez des choses à remarquer ou annoncer, à dire pour lui
Il veut savoir quelle est votre impression, vos sentiments, Une des premières choses, je l'ai dit tout à l'heure, on connaît une personne qui est très correcte et qui fait du développement de la salade dans le pays, et c'est ce qui nous intéresse et ce que nous avons pris comme bonne chose. Après, on voit que c'est une personne qui a répondu, qui est tout le temps en manifestation internationale et européenne, qui vient, qui a répondu à notre demande. Ce qu'on retient aussi, ce qu'on retient en premier lieu, c'est le respect de la parole donnée, le respect des relations qu'on peut avoir et tout. Donc on est dans le respect mutuel. Αυτό που επαναλαμβάνουμε από το είπε και πριν είναι ότι συνάντησα έναν άνθρωπο που του εμπνέει η εμπιστοσύνη, έναν άνθρωπο σοβαρό, έναν άνθρωπο που μέχρι στιγμής ό,τι έχει ξεκινήσει, συνεπής στις υποσχέσεις του και βλέπουμε ότι υλοποιείται όλο και καλύτερα αυτή η φιλία συνεργασία, η φιλική συνεργασία. C'est la base d'un ami. C'est la base d'un ami. Un ami, on peut lui dire, on peut tout lui dire. On peut lui dire du positif, mais aussi du négatif. Quand on est d'accord avec lui, il faut lui dire, mais il faut savoir lui dire à un ami quand on n'est pas d'accord avec lui. J'ai expliqué qu'on peut le dire en trois fois. Ou c'est une collaboration amicale, ou c'est une collaboration avec un ami, ou la collaboration est devenue amicale, ou à cause de l'amitié, est devenue une collaboration. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο και πρέπει να τους ενημερώσω ότι θα υπάρχουν ειδικές εκπομπές από το www.ramona.me, το ράδιο TV Ramona, το οποίο θα δείχνει πραγματικά όλη την εξέλιξη της διοργάνωσης μέχρι την τελική έναρξη. Και αν με τον πρόεδρο, τον κύριο Κάκο, και με την Ομοσπονδία, την Παγκόσμια Ομοσπονδία από εδώ με τους δύο κυρίους, μας επιτρέψουν να έχουμε ήχο και εικόνα, πραγματικά θα είμαστε ευχαριστημένοι να το δείξουμε και στην πατρίδα τους. Και επειδή είμαστε ένα web ραδιόφωνο και τηλεοπτικό επάνω, γιατί κάνουμε live streaming, θα το δείξουμε σε όλο τον κόσμο, σε όλη την Ινφίλιο. Έχουμε τη δυνατότητα να μην πέσει το ραδιόφωνο, να μην πέσει, έχουμε δικό μας σερβερ με το dos.gr, αν το θυμάσαι, να σου το ξαναπώ, το dos.gr, το οποίο είναι συνεργάτης μας και θα μας υποστηρίξει με κάθε είδος μορφή. Alors ça qui avant tout, il vous remercie pour le temps que vous avez passé pour lui. Il veut vous garantir que pour tous ces 4-5 mois jusqu'au mois de juin, 3 mois, il va présenter très souvent l'organisation de ce championnat. S'ils vont lui donner le droit, parce que pour le moment, il a le droit d'entendre la radio, mais pas de présenter. Voilà. Il essaye de trouver, de prendre la licence pour avoir aussi le TV. S'il va lui donner ça aussi, il va essayer de le montrer en Grèce entière et peut-être à l'étranger s'il peut. Certainement, il va aider au maximum de son côté aux radios et à l'école, comme on dit, visuellement, pour tous ces efforts. Et aussi, il va regarder comment ça marche, les efforts, comment ils marchent les efforts, et ce qu'ils font, la mairie, le président, la vice-présidente et nous, et tout le monde. Comme ça, vous allez voir que, pas seulement à la fin de dire voilà, nous sommes prêts, vous allez voir step by step, on peut pas à pas. Vous pouvez le remercier. Merci beaucoup. Vilma Perit, όλες τις προσπάθειες είναι που Super. Thank you. Ευχαριστώ πολύ.